Nyob zoo npawg. Nyob zoo, mus dab tsi na? Yuav mus nrhiav exercise a. Es koj ne? Kuv tseem yuav mus qhia exercise tiag. Zoo li koj paub exercise thiab? Paub ho koj ntsia kuv ua na. Nyuam ntsej muag koj es thooj li koj paub exercise os. Txav tom ntej kuv qhia koj ua. Kuv txawj lub no thiab os. Thooj li koj xwb, li koj es yog paub exercise os. Paub hom twb yog tsis ceev faj xwb. Li koj xwb tsis yog exercise os. Yog li koj paub, koj paub qhia kuv dhau, kuv yog tus neeg tuaj qhia txawm zoo no. Kuv qhov mus kawm xwb ho. Koj paub tias koj, yog li koj tsis ntsia kuv na, ntsia zoo koj thiaj pom. Koj lub es zoo li no xwb. Lub no thiaj lub haib haib tshaj plaws ha. Yog li ces wb cia mus xwb os. Ntsej muag ko taw. Nruab loob ntsis tuaj xoom tej ntsej no tsis paub txaj muag kiag li. Los yog luag liab na. Quv taws luaj li. Hais zoo me ntsis, tsis zoo, koj xav ntaus cuam puas yog? Kuv tsis xav tab sis kuv pom koj tsoo tus ntsej no kuv hais koj xwb na, koj muab plhus tau puas yog? Ntaus kuv ntaus tiag, kuv tsis ntshai koj li na. Cas kuv lub pas ntses qhuav qhia lawm xwb. Ntses tuag tag. Ua dab tsi xwb? Tuaj xauj pas ntses na ha. Xauj pas ntses? Es xauj pas ntses dab tsi na? Twb yog tias tau ntev ntev lawm tuaj xauj pas ntses, ntses puas muaj ntses na, pas ntses qhuav tag yuav cas tiag. Puas yog mas? Ntiv npawg, cia kuv zaum tso. Tsis tau qua npawg. Pas sab. Cas tus pas no txawm nyob ncaj no chob kuv qhov quav tag. Lam neeg twg yog tuaj cuab pas koj, koj qhov quav tag, nws pas ntshua tag na. Tus neeg no heev tiag yog. Heev tiag, tus neeg no muab fooj kiag pem nais npab na ho. Koj tuaj dab tsi na npawg? Kuv taug kev tuaj mus ua si pom koj nyob no kuv lam los xwb na. Saib koj ua dab tsi xwb. Yog li kuv muab ntses noj xwb. Ntuj, koj lub pas ntses no ces muab noj tas li. Koj yuav hais li os. Qhuav tas. Ntses tuag no na. Nyuam qhuav nyuj xwb sav, nyuj xwb tas. Kuv saib tuaj ntses sav. Quav nyuj sav. Puas yog a? Tsw tsw a yog. Quav nyuj, nyuj tuaj muab koj da tas. Ntses tuag tas mus tseg xwb. Mus tseg xwb.